Good morning, church. Good morning, viewers at home. I would like to greet you in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Our program this morning will be presented by Happiness Singers. Before we start, let's close our eyes and pray. Ntate rona kwa legodimong, leina la gago le tshepisiwe. Ke rona ba ntate re tla mo pele ga dinao tsa gago, re leboga gore o nnile le rona mo nakong e fetileng. Re tla simolola Sabbath school, re kopa wena o tsene le rona mo go yone. Tsotlhe tseo ntate di bakantsweng e nne tseo di tla re fetolang, di re thuse re go tshwanele. E ke thapelo ya rona ka Kreste Jesu, amen. The program, I said, will be presented by Happiness Singers, and the theme is Help Comes from God. This theme is taken from Psalms 121, verse 2. Psalms 121, verse 2, I read from the New King James Version. My help comes from the Lord who made heaven and earth. In my opinion, this theme seems to suggest many things, but I'm going to look at just two. The first one, the theme suggests that there is a need for something and that someone should satisfy that need. The other part might suggest that the statement is a response to a situation. Economists will agree with me when I say there are different kinds of needs and every need must be satisfied. So there's a need that we have identified, that we are in a situation and we need God to address the situation. The speakers that will follow will outline that further. The country is in a situation that overwhelms us all, the young, the old, the poor, the rich, the good, the evil, the intelligent, and those that are not that intelligent. The current COVID-19 situation compels us as individuals to wear facial masks, to wash our hands regularly with soap and water, or use an alcohol-based sanitizer. Most importantly, to keep social distancing. World leaders, business people, and individuals alike are worried, uncertain about the situation. Great efforts as well as resources have been directed to saving lives and to finding a solution. As Christians, our hope and source of strength is in God, our Creator. We are encouraged and comforted by knowing that we have a Father in heaven, a Father whom we can turn to, a Father who promised never to leave us. Psalms 50 verse 15. Psalms 50 verse 15. I read from the New King James Version. Call upon me in the day of trouble. I will deliver you, and you shall glorify me. Indeed, we are in trouble. But thanks to our God, who has promised never to leave us. We are experiencing a storm, but our God will never leave us. We are to call upon him as he has promised. Call upon him, trusting him. So ours is only to trust. Call upon him in the days of trouble, and he will deliver us. What a promise. Thixo bawunzulu yenceba, xeshikweni ndilahleka, ube kukukhanya. Buthathaka ndedwa, xa ndinawe ndoyisa. Umthwalo wam ndiwuphosa kuwe, zilingo neziphosiso, hlamba izono zam, zenze zibe mhlophe. Lonke ixesha ndikubiza, sabela undisindise, susa inkathazo endleleni yami, ndotshabalala ndedwa, ngawe ndiyosindiswa, ndotshabalala ndedwa, ngawe ndiyosindiswa. Umthwalo wam ndiwuphosa kuwe, zilingo neziphosiso, hlamba izono zam, zenze zibe mhlophe. Lonke ixesha ndikubiza, sabela undisindise, susa inkathazo endleleni yami, ndotshabalala ndedwa, ngawe ndiyosindiswa, ndotshabalala ndedwa, ngawe ndiyosindiswa. I greet the viewers in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Happy Sabbath. As we have heard, our theme says, help comes from God. When things go wrong and the times of discouragement cloud your minds, where do you turn to for help? Do you sometimes look at the mess our world is in and wonders why Christ doesn't just come back? Why doesn't he put a stop to these diseases, senseless wars, child abuse, murders, and all other things that made life so horrible? Do you long for peace? Do you long for peace in the midst of the chaos of life? When we read Philippians 4, verse 7, it says, "The peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your mind in Christ Jesus." God's peace will calm you down. You are never alone in these storms of life. Our God is always by our side. God says, when you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. That's Isaiah 43, verse 2 to 3. Remember that you are not alone. Nothing that happened to you surprises God. He walks beside you through the problems of this world. He is God, and nothing and no one is more powerful than he is. When we read Joshua 1 verse 9, it says, "Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. These words in Joshua reminds us to be strong in the struggle of this life, because God is always with us. Whenever we go through trials of this world, we must remember that we are not to be terrified. We are not to be discouraged. God is always by our side. Our help comes from the Lord. Amen. Ndingathanda ukukuxelela ngoYesu, kuba yena engumhlobo wenene. Ndikuxelele ngokundiguqula kwakhe, wandenzela into ibingenakwenziwa. Akukho sihlobo nje ngoYesu, ngabo ububele nothando, usisusile isono nobumnyama, owanikhathalela, wandifumana uYesu ndinezono, inhliziyo yam ikhathazekile, ndaziva iingalo zakhe zindibambile, wanditsalela kwindlela yenene. Akukho sihlobo nje ngoYesu, ngabo ububele nothando, usisusile isono nobumnyama, owanikhathalela. Yonke imihla uza nethemba elitsha, ndiya ndiluqiqa uthando lwakhe, asoze ndiyazi injongo yosindiso, ndide ndimbone ubuso ngobuso. Akukho sihlobo nje ngoYesu, ngabo ububele nothando, usisusile isono nobumnyama, owandikhathalela. I want to greet the saints and the viewers at home in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Our topic, as it says, our help comes from God. We know that our help comes from God, who is our help in ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast. When the children of Israel approached the Red Sea, there was no way open to Israel upward and to be delivered. They cried out unto the Lord. Their fear led them to pray, and that was well. God brings us into straits that we may go down on our knees. They cried out against Moses. Fear set them mourning, murmuring and complaining, as if God were still not able to work miracles. They quarreled with Moses for bringing them out of Egypt. They were angry with God for the greatest kindness done to them. Moses said, "Fear not. In Exodus chapter 14, verse 13, it says, "Fear not." It is always our duty and interest when in troubles and cannot get out of it, yet to get above our fears. Let them quicken our prayers and endeavors, but not silence our faith and hope. Stand still. Think not to save yourselves by fighting or by flying. Wait for God's order and observe them. Compose yourselves by confidence in God into peaceful thought of the great salvation. God is about to work miracles for you. If God brings these people into straits, He will find a way to bring them out. God wants us to stand and stand firm and not flee in order to witness His saving power and might. God did all the fighting for the Israelites. He will do also for us. Amen. The great physician now is near. The sympathizing Jesus, He speaks a drooping heart to cheer. Oh, hear the voice of Jesus. eyes and pray. Baba wethu othandeka sezulwini, Jehova langa lokuluka, siyakubulela Nkosi uvumile kule sabatha yakho namhlanje. Sibonga iintsikelelo zethu Nkosi. Sicelela bawo abantwana bakho abagulayo ababanjwe sesi sifo Nkosi, i-COVID-19 egqiba ilizwe. Kodwa bawo sincede usikhumbuze izithembiso zakho. Wawuthembisa abantwana bakho Nkosi mandulo, babephila ama-Israyeli endleleni, izifo wawuzipholisa langa lokulunga. Sinike Nkosi ukuthi sikhumbule inceba wazenzela uDaniel Nkosi kulo mhadi wengonyama. Sinike Nkosi ithemba elinoyolo, singalibali izimango wazenzela Nkosi uJobe, wayibona umzimba Jehova waphila. Iyintoni ke bawo le COVID-19 phambi kobuso bakho langa lokuluka? Yinto engenamsebenzi. UnguThixo ezithixweni, akukho bakho singabalekela khona, sawubalekela kuwe Yehova. Masiphe nethemba, sibe nethemba Nkosi elinoyolo, sigcwalisele ukholo. Sinokholo Nkosi, kodwa siyakucela usongezelele. Siphe amandla Nkosi okuhlala phezu kwezithembiso zakho eziyinyaniso. Sikucela Nkosi singalibali izikumkani zeliphakade nomangameli Nkosi, silibali Nkosi ipresidenti zeenkonzo zonke, abefundisi Jehova, oogqirha namanesi bawo, abantwana bakho bathi balahlekelwa zizihlobo ngesi sifo. Thuthuzela Jehova usule inyembezi. Khusela abantwana bakho Nkosi abangekangelwa sesi sifo. Sithembe wena, silindele kuwe. Nguwe kuphela ugqirha omkhulu Jehova. Akukho sifo ongeke Nkosi usiphelise. Into esiyicelayo namhlanje, sicela ukuthi uyiphelise nya Nkosi. Iphelise Nkosi lesi sifo se-COVID-19. Masiphele Yehova. Sicelela uba usisindise kodwa sona usitshabalalise Baba, ngoba xa sinawo asingeke sitshabalale. Sosindiswa Nkosi xa sizilahlele ezinyaweni zakho. Sibeka abefundisi bethu Nkosi abaphethe umthwalo onzima ngeli xesha iinkonzo zingangeni, sithanda emakhayeni ethu. Siyazi Nkosi unathi, ngoba kufuneka sikuthandaze ngokunyaniseka, sikudukise ngokunyaniseka, senze intando yakho Nkosi njengoba isenziwa emazulwini. Sikucelile Bawo, sicela zonke ezi zinto ngokuzithoba okukhulu ngegama elihle likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.